gawˬ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ, bon naꞈ leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, Aˍmenˍ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 15 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 1 te leh 7. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nawˬ k'ai guˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˇ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oˆ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ chaˆ piˇ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ leh g'a na g'a leh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a leh, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˉ taˍ leh bon lawˬ chi a laˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 15 kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ chi awˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh Awˬ pa G'uiˬsha chi awˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hk'e le tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'aˬ laˇ peuˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ te taˍ ve sinful nature tehꞈ k'oˆ ve, sha hpaꞈ laꞈ hpaꞈ htaˆ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ peuˬ leh, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ, oˇ ve mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ ceh tiˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ k'aˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ leh ngaˬ chi awˬ k'aˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo kanˉ chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ k'aˉ teˇ k'aˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'o, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ a k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˆ baˬ leh shu g'awˆ hpoˆ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˉ chi hko haꞈ shaˉ ve kanˉ hk'e le te leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo aˉ htaw cawˬ ve tcuhˉ ciˇ cawˬ ve yoˬ. Lawꞈ k'awˉ cawˬ tuˬ yoˬ. G'euꞈ baˬ tuˬ, tawˆ baˬ tuˬ, htu baˬ tuˬ ve, awˬ k'aˉ le tuˬ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ hk'e Awˬ pa G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e yoˬ law k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o tawˆ baˬ ve ceˇ. Teˇ hk'awꞈ kaꞈ law nyi miˬ hkuiˉ keu, nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ law nyi miˬ hkuiˉ keu, shehˆ hk'awꞈ kaꞈ law nyi leh miˬ hkuiˉ keu, awˬ yanˇ k'awꞈ teh aˉ piˇ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ, awˬ yanˇ k'awꞈ nyi leh shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh ca k'awꞈ nyi kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ law k'o lehˬ tawˆ baˬ ve yoˬ. Tawˆ baˬ leh g'awˆ hpoˆ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ ceˇ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Hkriꞈ yaˇ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui g'a k'awꞈ juˇ k'ai cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ lawˬ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˆ e cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo leh venˇbaˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chehˇ ve tcuhˉ nawꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ cawˬ ve heˆ laˇ k'oˆ k'o cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve htaꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, maˇ tcuhˉ nawꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ leh tawˆ baˬ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a tawˆ g'a shu k'ai ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a tawˆ k'ai ve Awˬ pa G'uiˬsha shu hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ chaw tawˆ baˬ la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te shiˍ a loˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ a ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ shuˆ dawˬ haˉ chaw haˉ paˆ k'awꞈ te k'ai ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ ca k'awꞈ te k'ai puiˉ la ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ te k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'oˆ sheˉ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ sheˉ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo co zuhˬ miˉ zuhˬ cawˬ tuˬ ve a shaꞈ zuhˬ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkawnˍ maˇ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ zuhˬ jaˇ. Aˬ laˬ hk'e teˇ hinˉ hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ paˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ co-e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 120 hk'awꞈ ceh G'uiˬsha taˆ chiˇ aˉ piˇ ve, hawˉ hkanˇ Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ, 70 hk'awꞈ maˇ heˆ k'o 80 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ G'uiˬsha k'oˆ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o, aˬ laˬ hk'e maˇ oˬ ve chaw 60 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ g'a chehˇ ve, 50 hk'awꞈ leh 60 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve maˇ jaˇ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chaw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve co zuhˬ miˉ zuhˬ cawˬ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ ve chaw, awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o, yawˇ tawˆ baˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha tawˆ baˬ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'awˆ hpoˆ leh tuˉ baˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw shu hk'aiˉ shu beuꞈ ve g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ tcuh yaꞈ ve g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha jawꞈ maˍ G'uiˬsha tcuh yaꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi awˬ hk'aˬ ma ma kawˆ tuˬ cawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a tuˬ g'a loˍ jaˇ. Hk'e k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ chaw teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ heˆ laˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ, pfuhˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ ca taˆ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve leh k'awˉ te teˇ hpaˍ, awˬ caˆ hkeh teˇ hpaˍ ca nawꞈ ca k'aˉ leh ca uˉ puiˉ la ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a tuˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve g'a hpu puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ chehˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o, oˇ ve chaw Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu shawˍ laˇ chehˇ ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ maˇ g'a tuˬ ve awˬ pon gu shawˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve kanˉ chaw tcuhˉ nawꞈ a, tcuhˉ nawꞈ a, tcuhˉ nawꞈ a. Saˍ laꞈ teˇ pawˆ k'oˆ jaw ve hk'e le, mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˉ lawˉ g'a haꞈ yuˬ cawˇ ve sheˍ ve, maˍ naˆ shiˍ tehꞈ hpehꞈ ve, co ha hpawˇ ve maˍ naˆ shiˍ caˇ tuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ caˇ keu leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ tcuhˉ nawꞈ sheˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ nawꞈ a ve awˬ k'aˉ kaꞈ hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ a. Nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ maˇ k'ai. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh awˬ hk'aw shaˉ maˇ g'awˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve, dawˇ teuꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve oˇ hk'e ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tcuh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, a ciˉ a ciˉ teˇ g'uˇ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve teˇ g'uˇ g'a hpuˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˆ gaˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw te a laˇ ve yoˬ. Tawˆ gaˬ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ puiˉ a. G'uiˬsha ve awˬ bon leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a la tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ leh, shu awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ tuˬ leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve hko haꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha chi hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hko htaꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve kanˉ chi tcuhˉ nawꞈ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve chi, ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi, awˬ k'aˉ chi awˬ te chi, awˬ k'aˉ chi awˬ te yaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve teˇ maˬ chi hk'aˬ ma ma a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Puiˉ a shiˍ a ve yoˬ. Dawˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ leh Liꞈ hpu maˇ g'awˬ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo te leh nyi ma uiˍ hpawˇ lo hpehꞈ la puiˉ a. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ g'a chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ mvuhˇmiˬ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ, htaiˇ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ k'o, hk'aˬ hk'e teˇ ti, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e teˇ venˇ awˬ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ leh ngaˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ keu tiˆ keu leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ k'aˉ chi awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ a k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ yoˬ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ. Aˬmenˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ k'aˉ chi awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ca chehˇ ve, teˇ nyi le haꞈ yuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.